dong Tuhani. Anak Tuhan berbahagia, amin. Puji-pujian merdungan maulid pasal anak itu kali Tuhan alanya si do kolong ni roham tutong di pagunggo kami akan diskusyon ima nang pinasadam berenami tubuh puro nami yang majalo sakramen pernikahan bagas joro ni Tuhan ini Pagduluhan ni Mandato Muliadan Karani untuk kabutan Tuhan di acara nanay sulang namin terlalu di kami ada keberanian bapak namin masih kurang lupa di taksanon namin Tuhan untuk mahal mangilu tuho asa ho matutong mangalian na maniroy akasaluhut di acara budaya namin. Terlalu musema di pangulan ni Huria asa dinggan na sida pasahaton bere doho buru nami tuadu kamu dari keluarga na bahagia seduluan nyo. Atong perdosa nagudang doha dari Tuhan. Badiado ang goho. Jumulo sesa dosa namin nagudangi asa tamahami lalu madap akapasu-pasu nang sipasahatok madapito kami. Atong pinuji magwar muna ito tong roli saliling nililing na dibagas ang korniyama anak Tuhan berbahagia. Amen. Terima kasih ku ucapkan padamu atas dia yang kau berikan padaku. Sekian lamanya ku berdoa menunggu menanti janjimu Tuhan.
terima kasih ku ucapkan padamu atas. Demikianlah mereka bukan lagi dua, melainkan satu. Karena itu, apa yang telah dipersatukan Allah tidak boleh diceraikan manusia. Matius 19:6. Tuhan Yesus Kristus, dohor nito di perbadian, na pangangit doho tanon. Puji umma kuori Jehovah, mamuji-muji mamu, ade na poso ni Jehovah. Karena jom-jom di bagas toro ni Jehovah, di atas di bagas di batata. Puji umma Jehovah, ai pardingkan basa do Jehovah. Yo kamu magwarna ay kasutungan do idona. Marta yang maita. Dul maita saluna tabikima kursian pagkabipi Tanjung Bangsi. Pasari
dohot pikiran menabi di bagasan Kristus Yesus Tuhan. Amin. Dirawata di bagasan sadadion pinamangdurkon anak dorkon nyurata macaluk pasu-pasu kordoan sariteon si anuretaon imana tersurat di Joshua di 24 ayat 15c idok alai angwau do aku sajagung ikut Jehovah do olohan nami usaha salonai alai angwau do aku sajagung ikon Jehovah do olohan nami olat lima sahana di hamuna amne nami nang sudah tanapu di bagas joroon si Musa dohot si Joshua ima nalipak ke dibata babuan keluar bangsa Israel sian parhatuan Misir di hati di nang lambatua si Joshua dirajumi ibana do dan pola kelempe hari-harina di tonga-tonga ni Portibion alanima di papung imana ma di paduhut ibana ma subina bangsa Israel di Sikem di hati di Dungarpuna sida diceritakan di parata-rata si Joshua ma tutonga-tonga ni situan atoro boka dewata para siroha boka dewata maka kolongi mangasihi manarihon akan alikop di tonga-tonga ni ngoluni nasida sekanupari idoko tapamanat mulai sedoputa si Abraham si Ishak si Jakob tuntakas do kacang ni tangan ni dewata tuntakas do asmirohan ni dewata nama karamo kita dilehon do akan alikop di tonga-tonga ni parmulota sekanupari diodihon do kita siang nasa parwarahan di baluan do kita siang tangan ni akan nagugu ibu palasida pamuji dewata undang lupa nasida manada dewata di tonga-tonga ni ngurus galupari jadi tumdi ceritakan ibana boka dewata manatui pardarani ngulu bangsoi manatui pardarani ngulu si Joshua secara pribadi dungi dokon ibana ma alai angwau dongaku sajaru ikut Jehovah do olawan nami inna ibu do muse akan atoro mamerek tupudi padaran di ngulu nasida memang olawan dewata do na manotong asmirohana na manotong pangurdiona di tonga-tonga ni nguluna sikan pare jadi sepakat manasida na sabatso maka tidakon ikut Jehovah do olawan nasida iko Jehovah do pujion iko Jehovah do pasangan ni nasida di tonga-tonga ni ngoluna si ganupari ni parmulotas ganupari dan korelas kiroha tajalo dan korelas kiroha masa di tonga-tonga ni ngolutas ganupari sifat anok do namau sifat merhui do kita mau mengadupi menyelesaikan angka pergumulan dan tadupi di tonga-tonga ni nguruntas ganupari jadi bolo dan takasdo tatagda isedo nagui mandongan kita isedo nagui mangatana kita isedo nagui palo kita siang parsoryotai buido kabenura parsa kita di tonga-tonga ni ngurutahon buido pakalor kita siang parsoryotai ada jujur do hita di ngulung tahun saya perasaan tado tapa tujolo pikiran tado tapa tujolo buku tado tapa tujolo mengadupi menyelesaikan angka na urat di ngulung tahun buat yang kemakinan belum masa parsahiton belum masa angka kegagalan bukan perjulu hita di ngulung tahun permartang yang dohita manang pitor marumutumut manang pitor mandile ini adalah perjolo hita sering kemakinan ini adalah martang yang do tori semana tuamu daruatan dan yang baru ima naik lohor
di roha di Ramuate mengawali parumah tanggamu ikut jahuwa doa nami ikut lomba kulomoni rohani diwakayo pardoman sarikyo nanyo jadi nungani Ramuate isini parpadalamunna na ikon masyahoan do na ikon kono do majaro kaurangan hagalion ni ama ina di tengah-tengah ni pardoan sarikyo jadi dalam bukti tahun sempurna ate mata inata masing-masing punya hagaleo punya keterbatasan di tengah-tengah ni uruskan pari bukan kita asabui saling memaklumi saling memahami saling masih luar di tengah-tengah ni keluarga mengalami tonggawi Tuhan amatei pada lepun inatei sebaliknya tong semua ni muse keberat inatei pamatei di sudi pada bulan seluar jadi unado lao mangasaho hadirio mangasaho hagugol di tengah-tengah ni patuan sarikali mengenai ikonolo panutoni boro titi muru amate ikubuima inate panutoro diri sabalika boro muru inate ikubuima amate panutoro diri asa jumpon damai asa jumpon astirahat jadi saha pe saya bersyukur di tengah-tengah ni keluarga murado gabe matapor pardongan saripioni anani takas mate 30 umat pologi dak pologi na patagi pologi na pat atong lagi ikut nalinggan do ibayat berita asal nalinggan tabay do ngantay ikut martupak na nalinggan do ngantay kita asal martupak na berita do ngantay jadi pologi na pat atong ikut na saling menguntungkan do di halak bata. Jadi aku dan saling menguntungkan kemudian tok doi si oto-otoan. Jadi kolong na dipatuduhon na diajarhon ni Tuhan Yesus Ido naik kaguluhunokta naik kaguluhunokuna tuwata makahulgi ita dan alani wita dan alani murata dan alani bistarta alai di kelemahan taido ita di haurahan taido ita di hahulgi dewata Ido dan jumpa Ido yang tarida di tengah-tengah ni karena keluarga kata asabuhi hita mardami asabuhi hita sangat tuan karena taparsita di tengah-tengah ni keluarga Jadi setia
Kristen berbahasa on sipilibigu. Atong tayo kang majolo hatani di bata, pariot turuh ni pardongan saripion ni ala Kristen. Dung dito pa di bata tulmay dokter nama dan dengan sasada kawai ujung. Uwai madi bana sada guru-guru pangrupi di ibana baen akupna. Akni di Tuhan Yesus ganun na paulan ko na liulina. Iya soalan ni namarmainan na palaku posado. Pangalakub do na makuat masirangin atong nadidalong mo di bata dan jadi sirangon di Roma. Soro do di bata tu bawai. Hamu akabawa kahulungi hamu mapar di hutam nabi. Songon Kristus na makahulungi hurai. Jala na mangamehon di binah mokopsa. Unang muruk kamu dapat nasida. Ikom marroha hamu madoai nasida. Sangat baik kamu nasida sohodoan panian di hangaluan nasura sudah. Dungi sohodo di kata di dewata tuaka buru-buru. Tiolo yaka perempuan mau nabi songon pagawaina di tuani. Ai bawaido uli patirutana songon Kristus kuluni hudai. Iko botor, orman, toman, mardongan halak pohon do aminahon ni todi parangini buru-buru. Iman na arga dijolo ni dewata doho di jolo di jolma. Atau sumunak na mar parangihon hatan ni dewata ma hagum sumulukon para simirohaon doho tabasaro. Doho hasarepon giroha mamu. Masih pauneonia mamu doho masih asia-asian. Saluhut riding miroha muru. Rimas panungkahiyon do pangisayon dauma siya kamu alay dikincang ni salup nai masih kahulungan mahamu ay do rahu-rahu ni nasuntinggan dungi dami ngasya dewata ima na mangarajain di banggasaan rohamuna jala salup na binaimuna mahiti kata manang pamakinan totong may paridehiti kuar ni Tuhan Yesus asaibana mangarajai rohamuna dohot ulon muna atong nunga dibigihamu hatani dewata taringot ulu ni pardongan saribioni na madukupan nuai jemuru diho ale pangolisi Sudarso Manulang orono makajonjoko di jolong dewata na di jolo dewata na boto salu do di jolo ni akadoman na pumulison na di panigorohando jelita borusi pulunon na diriritmon gabi sa mamusa ibe orodo makahong iba na siyan na saroham dohot mamulaon siyan na sagugong uhut marparangihon para inawadia rabdo ibana naolo ho mangaju hagalaw na tumsura humurang parangina jalan na sotuma paulahong manang tadik konom ibana paima disiraga mata nabi syukur bolo naung sadaroha mangoroi salunai dogma harusmu bolo nama lukuman wain di hawar inahan si cerita bos koron negeri di si Sudarso Manulangon wain doang nasaripe naolo doho maka jompo di jolo dewata na foto saluhu do di jolo ni doan na pumrison mati pangidoan do si Sudarso Manulangon gabe sinotugmu olo doho maka holong ibana si nasaroham dohot marpangalaho na ture mahalok panibana dohot marpangihos marmani lawadia Papua Kristen ho jangan nasotupa maingoloko manang tarik konomu ibana paima disiraga matana musuh bodo na usadaroham manguroi salunai dogma halusmu Paritehite kuari dewata ama anak roko di perbadia ama dok na pinado mu di dewata dan jadi sirangon ni jolma. Amin. Di pasu-pasu jadi rangoti Tuhan dewata mahamu. Di sodakon Tuhan dewata ma bogina Tuhan mujara asima rohana di dahamu.
didokpakon Tuhan Devatana buhina Tuhanmu jala di pargogoi mahanu. Amin. pengantin dengan majalo pamas-pamas programa sarbion siap nak songai. Jadi seorang amo dibatu paguyanda igel ko gede omas pagmuna hidup ni aku proposal di tomat-tomat di Burianta di pertanyaan sebut di ulang pertemuan balgarohan kami abdur kamu rapamu ibadah sekolah di Dewata sungsoni mandomoti akan ulang proposal di tomat-tomat di Burianta atas bukan lagi masa yang mulido perjalanan di Dewata om mau jalan muna dalam langkah pada masa yang muna jalan umat tegas pasal kamu nak kali di puji-pujian di Dewata dalam kemalateon bagian kolom dan kamu dari suami pak ada saya kami pada teman. Naing manuhat mengatusi ratu sarut akan abadai gajangna dahuk bidangna bagasna dahuk ipuna lau tumada urung rohani Kristus na mengatasi nasa pangatusion asasahat musad dok aguguk ni Dewata. Ay parekan bahasa jauh baru di sari giring na doa setirohanay jalan masuk sudut doa setirohana ibadah masa pun di teman-teman yang udah jalan doa Kristus Yesus di sari roti salu sudut sari nerima asih bahwa dalam kan dok nasal libasan nama diutus upasa tami masian nani lahu itu kami pila nami tuh sajalo mai kami wak na khusus di jalum pasu-pasu menjalan ramoti asa upada sa kami pila nong pati puluh narazamu di teman-teman yang doh di Portibio buhay maru nami mariti di tablim asalam tadami godang ni sila oleh itu kami asalam gergir kami madu melanti tuh mariti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ramai teman dok tangian aliamanami. Aliamanami hijab. Saya kepada menguarma. Saya barang saya menguarma untuk orang hijab. Saya menguarma sekarang berjumpa. Saya sama sekali soal perasaan hidup saya akan terus Tuhan. Menguatkan itu kepada Tuhan. Kalau kami sedang mengadu. Kalau asli rohani Tuhan Yesus Kristus. Kalau rohani Tuhan Dewata Kata, doa parsaulo nito di Propadiama, nama rohani ang musalu. Amin. Oras malita salutna.
dosa tay di ba. Ay siswa dunia dosa tay diba. Martang yang mahita. Di bata ama nami na waporsehami marita na mutu Yesus Kristus sokopan. Mula dari wali Tuhan di pasal namin na bungod di lugar sa tikot. Ala tutunggal Tuhan upang kelalo kami padungan di hamin bagasan ay pasok kami. Ima yang kaulaw ng pinasaat ko kami di bagasan tikot. Takasado di botong sa pagkakas namin. Di nang manjalo pasok-pasok at sa ripyo ang pulong-pulong. Tapi pinapasok alam niyo rin namin may gibanan na suhu di paramatagal na sila at ang sa lutong alituhan dapat palasaran namin at itong alituhan namin julang na sila riyon marulog na pe ima julang alas karohan ay pasatong harap nago ima marga marulak tubulang ulit na sila marga sipulong. Alam niyo ito namin kung matutong na madungang kami di suliat kalau na sinakaban ni Ronald Carmona kaso ito namin para nato ang tuloy totong matiloy ito namin asa di ko sa kami 12 Europa nang di ba sa video siya kung napulitan namin huwag na ang tubo asa tutong malihon at katswat sa natira asa tutong lasaro namin diwasan kolong mo ahiti ito din ito di at itong ito namin di na mamuka sa ito na paljukol na nung lakaulang niya sa ito namin o matutong na nandun na sinasabi sisalusa pang sa namin nasa itong talupa may awaran na paswaso para mga sawang na namin ito Jesus Kristus matang niya Amen. Lulu kamu atau anak nato Yesus Kristus. Wala tayo bang gusto naman. Lulu dama tu Todi Porbadia. Marmula do oras. Ay ma dihami godang gula-gulay. Salah seorang nabi atas nama Badrago do na atas nama Hilya semari patikan mempasat kami Tuhan Ba mesin nih pasatong nama itu hasutono. Bolong betong olas nomor yun na buli pasat kami olas marong dengan olas marong itu so ada mah panggilan namin kaya mong panggilan gulen Wala din.
Ulau tak nama muka dua kasar tikion asa tinahun bulan natio bina matu pangatan bae magondak sitio los patungnya Sajur mula topa mula ni halak marbisuk do mula ni halak marroa di bagasa tikion diulota ima di pamasu-masuan ni di anak tado parumait tadi bagasa tikion asa jupa nata lului dapok nata zalahi asa dusruhata seudut tuduluk tutoruan ima pangidoat tatu mata di bata saunari pialan mulat nama tortorta amang permusik nama asa serjul mula-mula na serjul mula topa bae mago di ami godang mula-mula das padunu ma tu godang soba mula do godang soba asal ya gabe asal ya horas asa huleto kami anak nami do parumain nami di bagasa tikion bedamang mamang godang liati